Tata mwibali ya Yesu ntusima ntukugiza ntukuhayisaneza oyikalira hantebe yawo mwiguru nolema byona mukama bakama busa orukwingana ibara lyawo limukibwege biro byona ibara lyawo lihayisanizibwe mukama webalabwe engonzi zawe tata Yesu webalabwe okutugonza n'okutufeera webale mukama bakama habo kuba nolema mbomezi bwaitu n'okatugonza muno mukama oganyire ebyokusisa byaitu engonzi zawe mukama zituganyire ebyokusisa byaitu kandi okize endwara zaitu webale mukama wange omomezi habo okutuganyiraga webale mukama wange omomezi habo okutukizaga webale tata abo kuba nabo nobatulekaho iyo osigara hamu naitwe engonzi zawe tizikwinganiza abantu engonzi zawe mukama nizikere engonzi zone zitoramanyireho mwoyo arukwera webale habo kuleta engonzi za Yesu Kristo mbomezi bwaitu kiro kyati mukama wabakama nisabira bona abaine emitima eyo tuntwire leke engonzi zawo zibahikeho mukama wange omomezi abasobiro batamanyire kyokukora ai Yesu leke engonzi zawo zibahikeho kiro kyati leke emitima yabo ijule engonzi zawe leke emitima yabo ijule okubaho kwawe tata mwibali ya Yesu ntukusima abo kuba engonzi zawe nezikahara engonzi zawe nezisweke ebyokusisa byaitu byona engonzi zawe nezisweke ebibi byaitu byona engonzi zawe nezisweke obutasemera bwaitu bona webala bwesagama yawe Yesu ey'omuhendo mwingi enyakutuoje tufora bobugabe enyakutuoje tuiha ebibi byaitu tufoka nk'abantu abezibwe tufoka abahikirire ebibi byaitu n'obukuba bitukura nobyeza nobifora nk'ebirika habwe esagama yawe habwe okugonza kwawe kwingi moyo arukwera ntusabe kiro kyati engonzi za Yesu Kristo zijire obomezi bwaitu engonzi za Yesu Kristo zijire ebitekerezo byaitu tutekereze ebiguru tutekereze ebyokugonza kandi Yesu ninsaba nkoko tugondeze naito tugonze bagenzi baitu naito tugonze aba batusobeza tubaganyire kandi tubatwale nkabo abatatusobize moyo arukwera kiro kyati tusaba otwijize engonzi za Kristo otwijize okumanya Kristo otwijize okugonza batahe baitu otwijize okugonza aba batusobize mukama wabakama ninkusima Yesu habo kuba hali ninkusima mukama wabakama habo kuba engonzi zawo zitusobozesa nkaito tusobora kuganyira nkaito tusobora kugonza nokiramo n'aba batusobize baitu habo kubaho kwawe habo amani gawe habo obusobozi bwawe nitugonza aba batusobize nituganyira aba batusobize kandi mukama moyo wawe arukwera natwijira ebigambo byaitu reka bibe byengonzi ebitekerezo byaitu reka bibe byokugonza Kristo mukama ntusaba mu byone biturakoraga leke engonzi zawe mukama wange omomezi twebembero mwibali ya Yesu leka tugonze batahe baitu mukama wange tusobole okukora nokwebundaza abaine emirimo mukama wange omomezi tuhemba bazi okwebundaza tuhemba bazi okugonzega emirimo yetu kukora ai tata byona Biblia egambire ngwebe bituratungaga kukora leka tubikolege emitima yaitu yona mukama tusaba tugonza aba batwire emirimo tugonza abantu abatwire emirimo tugonza abantu abakutusasura sente mukama wange omomezi ababaire ne bayiba batahi babo ababaire mbayibaba bakubakozesa leke engonzi zawe zijombomezi bwabo mukama bakama ababihirirwa bakubakozesa tata leke engonzi zawe zihe no biyona leke engonzi zawe zihe okubihirwa kuona leke engonzi zawe zihe mu obutali bwesigwa mu mitima yabo basobole kuba bakozi abesigwa basobole kukorakorana omwibali ya Yesu bayingi balemere kukorakorana habo butaganyira na habo kutagonza na habo ekiniga mukama tusaba otu engonzi zawe zihe zituhemu ekiniga habo kuba Biblia negamba ngwe kiniga kikara mukifuba kyaba abasirusiru mukama tusaba otuyemo budomadoma otuyemo butamanya leko moyo wawe arukwera lete engonzi za Kristo Yesu zijiro bomezi bwaitu kiro kyate omwibali ya Yesu abali mu makaga hwirwemo kugonza ntusabe engonzi za Yesu Kristo zije mu makago omwibali ya Yesu emyoyo emibi kwenda kuleta kwa kana maka kiro kyate ntugisiba mwibali ya Yesu kiro kyate ntugisiba mwibali ya Yesu ntusabe engonzi za Kristo zije
hagati y'abakazi n'abasajja abaswirwe hagati y'abakazi n'abasajja abaswirengana mukabaleke engonzi za Kristo zije abana babo bayijere engonzi abana babo bege kugonza abana babo bege kubaza kurungi mukama bakama amakaga ijire kirima leke tara yawe yakire mu makomo leke tara yo kugonza kwa Kristo yakire mu makago gafole mashaka mu ibali ya Yesu amakaga aho irwemo kugonza mbabaza ebyo kungana byonka mukama ekyo kyatihindura enyikara yabo moya rukwera ekyo kyatihindura enyikara y'amakago moya rukwera oleta obomezi oleta engonzi oleta okuganyirangana mukama bakama tusabe kiruchati leko moyo wawe arukwera aijila amakago leko moyo wawe arukwera aleta obusinguzi leko moyo wawe arukwera aleta okwegarukanganamu mwibara lya Yesu webale mukama bakama bakuba niyo mukama nyakutukiza webale mukama bakama bakuba niyo hindura ebyo bibyo bifora birungi webale tata bakuba ina amani ago kumbura n'abafu ninyikiriza amakaga fire tata no gahumbure kiro kyate omwibali ya Yesu ninyikirize nyikane zifire kiro kyate no zihumbura omwibali ya Yesu webale mukama bakama webala Yesu webale tata families tahirwe mwenobi mukama bakama ninyikiriza ngo engonzi zawe nzireta kwegarukanganamu engonzi zawe nzireta obusinge engonzi zawe nzireta kugonzangana engonzi zawe nzireta kwetegerezangana mwibala lya Yesu haleluya mukama bakama ninkusima Yesu habo kubolesera engonzi zawe mbomezi baitu ninkusima Yesu habo kubolesera engonzi zawe mitima yaitu onyumizi bohebwe kitindisi wanya kula iguru muno binu yana tusima kurabo mwibala Yesu Kristo mukama waitu amen.